Ha lehˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a hpehꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui chi cawˬ shaˍ lonˉ committee awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon jaˇ, bon hk'aw yaw laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hk'awꞈ k'o awˬ hk'e awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ te leh leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ gu k'awꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu leh awˬ hk'e gu k'awꞈ tuˬ ve lehˬ, te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'a hpehꞈ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hk'awꞈ chi leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ chi awˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, haꞈ ve teˇ ceuˬ biˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ, awˬ lawn lonˉ te leh awˬ hk'e leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ lehˬ, k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e pehˬ piˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve laꞈ shiˍ yaꞈ sheh leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 4 maˬ ehˉ 7, lehˬ chi ve teˇ taw htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, aˬ ma awˬ lawn lonˉ te leh dawˇ nyi gaˇ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le. Chi ve htaꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve 4:7 teˇ taw leh awˬ hk'e 19, chi ve nyiˇ taw htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi awˬ lehˬ, haꞈ ve awˬ lawn hk'a biˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ le, oˇ ve teˇ taw Yoˇhanˬ liꞈ oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ haꞈ ve liꞈ dawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ chi kaꞈ haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, aˬ ma pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu ka ehˉ 19 awˬ hk'aw lo aˬ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ htaˇ taˍ haꞈ ve le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ? Hk'aˬ htaˇ taˍ haꞈ ve le? Yoˇhanˬ tiˉ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ haꞈ ve le? Hk'aˬ htaˇ taˍ leh haꞈ ve le? Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ nyi leh haꞈ ve. G'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te a ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ te a ve ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ le, te hpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi nyi. Awˬ k'aꞈ awˬ nu miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ te hpanˍ ve le. Kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh te hpanˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh cawˬ la piˇ k'oˆ leh te hpanˍ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ la piˇ, naˆ hoꞈ ve cawˬ la piˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh te hpanˍ ve, cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ cawˬ la piˇ k'oˆ leh te hpanˍ maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi k'o, jeˬ htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ meh. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, naˍ hk'awˇ caˇ awˬ hk'aw lo teꞈ ve shaˉ meuˆ keu taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ k'aoˍ nyi te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ hk'e maˇ te. Kanˇ paˆ cuˇ leh yaꞈ hk'aˇ sheh te hpanˍ cawˬ la piˇ tehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve, yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ dehꞈ te hpanˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ te taˍ ve chaw hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha awˉ lawˉ peu te tawˆ la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui a g'awˇ lawˉ haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ tehꞈ G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ te hpanˍ peuˬ kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu hk'aw teˇ oˇ hk'e bvuhꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ te hpanˍ ve, nyi k'o daꞈ jaˇ, good k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ te hpanˍ peuˬ ve teˇ nyi a taˍ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, daꞈ jaˇ shuˉ yoˬ k'oˆ ve, very good k'oˆ ve mehˍ. Kaˇlaˇ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, shuˉ yoˬ k'oˆ laˇ. Laˇ huˍ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo shuˉ yoˬ k'oˆ laˇ k'o leh-o ve yoˬ. Lehˬ daꞈ jaˇ. Aꞈ kehˉ k'awꞈ leuˉ ve chi shuˉ yoˬ k'oˆ k'o, hk'e k'o G'uiˬsha chaw yaˇ te hpanˍ htaˇ chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ shuˉ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi a taˍ leh G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ na yuˬ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e ceh ceh haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te haꞈ tuˬ ve le? Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shawˍ tehˆ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ a k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ le? Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ 4 maˬ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ laˇ maˇ haꞈ laˇ k'oˆ ve chi, shawˍ tehˆ nyi tuˬ ve naˍ baꞈ teˇ chi, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ ma shiˍ ve le k'oˆ ve, shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, co ha piˇ laˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ leh yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A ma pa taw, Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi maˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la chehˇ ve. Miˬguiˬ chi kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ mawꞈ geh te leh tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha te hpanˍ ve maˇ heˆ awˬ. Hk'a biˇ cawˬ ve. A pa taw leh, G'uiˬsha cawˬ ve le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ k'o, cawˬ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ yawˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo naˆ toˇ tcuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve, feuˉ laˇ deh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Meuˇ g'a kaꞈ maˇ jaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon te laˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ g'euˆ, daꞈ ve mvuhˇ haw, daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha oˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shiˍ leh, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. A yeˇ uiˍ ve shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ ceh yonˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˇ 16 ma awˬ hk'aw lo, nawˬ hui shiˍ ve oˇ ve chi yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shiˍ ve ceh tiˉ maˇ biˇ, yonˍ tuˬ loˍ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ henˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui chaw Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'o lehˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo henˇ ve naˉ, k'awꞈ la k'o awˬ kanˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh henˇ gaˬ ve k'oˆ chi awˬ hpaˍ shaˍ hk'aˬ ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw loꞈ e kaꞈ yaꞈ piˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ gaˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve hpaˍ shaˍ awˬ lawn na gaˇ ve, na g'a gaˇ ve, shiˍ gaˇ ve lehˬ, hk'a biˇ cawˬ ve. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ awˬ ve, PhD henˇ awˬ ve, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hk'e Liꞈ hpu maˇ shiˍ laˇ k'o, Liꞈ hpu shiˍ jaˇ. Theology k'oˆ ve g'uiˬ law sha law chi hk'a peu-eˬ yawˇ hui maˇ shiˍ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ shiˍ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ laˇ k'o, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ awˬ peuˬ kaꞈ, Liꞈ hpu shiˍ jaˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ ve maˇ yonˍ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a biˇ cawˬ. A pa taw leh, chaw hk'aw lo aˬ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw meuˇ a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ a taˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ ve htaꞈ G'uiˬsha, ngaˬ yonˍ chehˇ-aw, ngaˬ shiˍ chehˇ-aw. Ngaˬ lehˬ teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ co co g'a zuhꞈ ve yoˬ, awˬ to chi leh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve co ha lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ co ha teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yonˍ a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ k'o k'oˆ maˇ hpehꞈ. A pa taw leh haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw la leh, bon chiˇ mvuh chehˇ ve, bon hk'awˇ na chehˇ ve lehˬ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw aˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi hk'e teˇ hpaˍ te g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw bon yehˬ hk'aw tcuhˉ htaꞈ maˇ laˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na ve chi teˇ hpaˍ chaw hk'a lo hk'a dehꞈ la. G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ, teˇ shiˉ le le te chehˇ ve, a e le, yawˇ ve awˬ bon aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ teˇ shiˉ juˇ lu dawˇ leh bon yehˬ hk'aw laˬ ve, dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Maˇ heˆ, G'uiˬsha cawˬ ve G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve k'oˆ ve chi, tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ te leh yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw laˬ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh hpoˆ gaˬ la ve k'oˆ chi, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon uiˍ hk'aw yaw piˇ chehˇ ve, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ laˬ leh awˬ hk'e awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 maˬ, ka naˆ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Chaw hk'aˬ lo kaꞈ a ciˉ peu daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Maˍ ve leh kaˇ laˇ ve caˇ liꞈ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ ve caˇ liꞈ peu daꞈ ve liꞈ hpu taw chi teˇ taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Maˍ ve caˇ liꞈ leh kaˇ laˇ ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e maˇ k'oˆ, ငါ့ကို ချစ်သောသူသည် ငါ၏ပညတ်တို့ကို စောင့်ရှောက်သောသူဖြစ်၏။ Ngaˬ piˇ a ve Laˇ huˍ hk'aw k'o awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, yaˇ ehˉ htaˇ g'a heˆ ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ, chi htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ ceˇ. Peu daꞈ ve mehˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw chi awˬ k'awꞈ nu Liꞈ hpu taw hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi. Yawˇ piˇ a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ taˍ ve uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lonˉ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve, ငါ့ကိုချစ်သောသူသည် ငါ၏ပညတ်တို့ကို စောင့်ရှောက်သောသူဖြစ်၏။ Yoˇhanˬ 14:15. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ mehˍ. Liꞈ hpu piˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ G'uiˬsha piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve 10 hkawˇ piˇ k'o, nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ cawˬ ve k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve 10 hkawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ piˇ leh nawˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te g'a k'o, lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh ve chi htaꞈ pa taw leh, ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်သည် G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ leh te ve chi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ maˇ hpehꞈ, gaˬ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te biˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ leh maˇ te-o laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, aˬ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ haꞈ shaˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ k'awꞈ nu G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ g'a te. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve k'o, chi teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a laˇ ve chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh te biˇ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ aꞈ, ngaˬ hui awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yoˇhanˬ liꞈ 14:15 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, ngaˬ piˇ a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve chaw g'a peuˬ k'oˆ ve chaw bon yehˬ maˇ taˆ k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ. Hpu taˇ maˇ keu k'oˆ maˇ hpehꞈ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ k'o, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hk'a dehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'aˬ lo chehˇ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'a dehꞈ g'a k'ai ve, bon yehˬ awˬ g'a g'aꞈ ca ve k'o, hk'aˬ hk'aˬ lo k'ai kaꞈ, hk'aˬ hk'aˬ lo chehˇ kaꞈ, shinˉ nyi teˇ nyi k'oˆ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, bon yehˬ g'a g'aꞈ ca ve k'o, chi ve chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ leh te k'ai cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ k'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi awˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ piˇ a ve yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui te a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve mehˍ. Tawˇ pa haˉ te k'o awˬ hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi, bon kanˉ te paˍ shinˉ nyi teˇ nyi yaꞈ k'aw g'a tawˆ e cawˇ ve, awˬ meuꞈ jaˇ leh caˬ nu g'a chehˇ caˇ cawˇ ve, a heˆ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, awˬ meuꞈ jaˇ leh caˬ nu g'a chehˇ caˇ cawˇ ve chi htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ mawˬ leh, aˬ ma te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ meh shinˉ nyi teˇ nyi chi awˬ hk'e teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ k'o, maˇ shiˍ ve laˇ, aˬ ma pa taw caˬ nu chehˇ caˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai k'oˆ hk'awꞈ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon shinˉ nyi te a ve, shinˉ nyi awˬ pon chaw yaˇ maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ pon shinˉ nyi te a ve yoˬ. Shinˉ nyi awˬ pon chaw yaˇ cawˬ la piˇ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, shinˉ nyi awˬ pon chaw yaˇ hpehꞈ hpehꞈ cawˬ la tcuh ve maˇ heˆ k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ pon k'oˆ ve shinˉ nyi te a ve k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve. Ngaˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ te yaꞈ tuˬ, te hpiˇ tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha piˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hk'awˇ awˬ leuˉ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui te ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve hk'a puiˉ daꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve hk'aw lo, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hk'awˇ a taˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ nyiˇ hk'awˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ leh haꞈ shaˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ meh. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e ve awˬ hoꞈ awˬ ha cawˬ le k'oˆ k'o hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ 14 maˬ ka naˉ 23. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Chi ve teˇ hk'awˇ teˇ k'o cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh kaˇ laˇ ve a kaꞈ cawˇ, maˍ ve a kaꞈ cawˇ ve, Ngaˬ k'o chi dawˇ tuˬ diˬ, ngaˬ suh gaˇ gu naˉ htaꞈ le miˬ. Yaꞈ sheh ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, chi ve teˇ hk'awˇ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ, Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nyi k'o, leuˆ yuˬ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e te ve maˇ heˆ. A shu yawˇ maˍ gaˇ ve hk'e maˍ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve meh. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, Moˉseˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh hk'aˬ hk'e te awˬ hk'aˇ gu leh awˬ hk'e Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ k'oˆ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ leh nawˬ geh awˬ hoˉ te leh chi hk'e te chi hk'e chaw shiˍ k'ai oˇ k'a shiˍ k'ai, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'aˇ suh teˇ meh maˇ leuˉ leh te leh hk'a peu-eˬ na yuˬ leh hk'e Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ ve Moˉseˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ k'aoˍ nu chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'oˆ tcuh ve, G'uiˬsha maˍ tcuh ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi a ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ te tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui maˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˍ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˍ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve, nawˬ hui htaꞈ maˍ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ mehˆ le le k'oˆ ve chaw ngaˬ maˍ gaˇ leh maˍ chehˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ htaꞈ tcuh peu laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˍ tcuh laˇ leh ngaˬ maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˍ tcuh laˇ ve ceh ngaˬ maˍ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve ceh tiˉ ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve mehˬ. Yawˇ te gaˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la bon kanˉ te ve k'oˆ chi. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ hk'e G'uiˬsha te tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ te ve chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a ma te tuˬ loˍ le k'o, G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. G'uiˬsha a ma te tcuh laˇ chehˇ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh peu ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A ma te tcuh laˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 25 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, a ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui te piˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ nyi chi ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui chaw luˬ yaˇ lehˬ, hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naˍ shinˉ nyi k'oˆ ve le, ponˬ laˬ htaˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ, chaw luˬ yaˇ awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hpehꞈ shonˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw luˬ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ te tawˆ a ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ chi hk'e chaw luˬ yaˇ teˇ hpaˍ ga k'ai chehˇ ve awˬ nyi, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ awˬ mehˍ k'oˆ ve hk'aw g'a kaˇ ve mehˍ. Chaw luˬ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ hpawˇ lo, yaꞈ hk'aˇ chaw luˬ yaˇ awˬ suhˉ tawˆ la chehˇ awˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ awˬ, g'a mawˬ chehˇ awˬ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ chi teˇ hkui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ ta te leh awˬ hk'e mawˇ mawˬ la mya le. Mawˬ la mya awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, a nuˬ htaꞈ k'oˆ ve, ခရစ်ယာန်အရေဖျားအထူးဆေးရုံ k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ. Hkiˬ tuꞈ sheˉ yoˬ k'oˆ ve naˉ, hk'e hkiˬ tuꞈ sheˉ yoˬ k'oˆ ve cawˬ ve. Oˇ kaˬ lo hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ chaw ngaˬ leuˆ yuˬ leh oˇ kaˬ lo nawˬ kaꞈ committee teˇ g'aˇ loꞈ e leh mvuhˇ kaˬ lo teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyiˇ pawˆ k'ai leh kanˉ jehˬ daꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'ai ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ nyiˇ pawˆ k'ai ve mawˬ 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 lehˬ mehˬ awˬ sehˉ yoˬ lo k'ai leh awˬ hk'e, laꞈ k'awꞈ hpoˆ caˉ laˇ ve cawˬ ve leh committee awˬ hk'aw lo mui a ve kaꞈ laꞈ k'awꞈ hpoˆ caˉ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laꞈ sheh maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ laꞈ k'awꞈ g'a caˉ daꞈ leh awˬ teˇ geh mui leh kanˉ g'a jehˬ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o yawˇ hui jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'o hk'e chaw awˬ suhˉ cawˬ mehˬ k'oˆ ve, chaw luˬ yaˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ awˬ shaˍ laꞈ-oˬ. Hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve, ga kuiˬ cawˬ k'o hk'a dehꞈ ga chehˇ ve lehˬ, chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve le, Liberation Mission k'oˆ ve awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e leh kanˉ jehˬ daꞈ chehˇ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ cawˬ chehˇ shawˍ k'oˆ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ lehˬ, chi hk'e ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi k'o hk'e hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh awˬ hk'e coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ taˍ leh te ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ missionary awˬ co e le Kaˇlaˇ hpu chaw teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ hk'e shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, laiˉ ceuˬ hpawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ lonˉ ma chi teˇ maˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hiˆ chaw yehˬ te ve lehˬ, sheˉ yoˬ hk'a dehꞈ te piˇ ve lehˬ, တက္ကသိုလ် chaw yehˬ hk'a dehꞈ te ve ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui lehˬ, Susanna k'oˆ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hk'e mawˬ laˬ mehˍ k'ai ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e teˇ hpaˍ mawˬ leh sheˉ yoˬ te ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ shaˍ shaˍ naꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ hpawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ. အုပ်သိုလ်သာသနာပြုတဲ့ နှစ်ခြင်းအသင်းတော် ဖြစ်တယ်။ Chaw teˇ g'aˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, chaw teˇ co e, chaw teˇ ceuˬ uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ, chaw teˇ ceuˬ chi ve chi awˬ k'aoˍ awˬ nu chaw ceuˬ hk'a shuˉ hpehꞈ la tuˬ, awˬ k'aoˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve hk'e shiˍ la tuˬ, awˬ k'aoˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ mvuh piˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 29, Maꞈhtehˍ 28, 19, 20, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ g'a chi teˇ hkui yaꞈ goˍ chehˇ leh awˬ k'aoˍ nu a hpawehˇ choˆ teˇ hpaˍ k'ai gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hpehꞈ tuˬ ve ceh kaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ ceh behˇ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ law. Oˇ k'ai leh awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ taˇ k'oˆ le. Hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Oˇ ve awˬ kaˬ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ te k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ a ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh te k'ai tuˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ goˍ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve k'o, hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve chi teˇ hkui lehˬ, city church leh kaꞈ ma awˬ moˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ bon yehˬ lonˉ g'awˇ lawˉ maˇ te k'oˆ piˇ ve mehˍ le. Aˬ ma g'awˇ lawˉ te ve le k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˇ awˬ lawˉ k'ai leh awˬ hk'e, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ maˍ piˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve cawˬ law k'o hk'e bon yehˬ te piˇ ve, peu daꞈ ve mehˍ. Awˬ k'aoˍ nu teˇ hpaˍ k'o bon yehˬ awˬ g'awˇ lawˉ iˉ kaˆ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tuˬ piˇ k'o maˇ shiˍ le. Yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aˬ nyiˇ ma cawˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ lonˉ g'awˬ te leh awˬ hk'e a shu laˬ gaˇ ve laˬ bon yehˬ hk'aw bon loˍ la, yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ yaˇ shawˍ k'ai ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve nyi. Lehˬ, awˬ g'aˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ k'aoˍ nu chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ k'aoˍ nu bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw 100 g'aˇ mui a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na iˉ kaˆ tuˬ piˇ maˍ piˇ leh iˉ kaˆ tuˬ leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ leh naˍ, maˇ cawˬ, tcuhˉ maˇ cawˬ. Hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh, awˬ g'aˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ k'ai leh awˬ hk'e bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui chi yaꞈ nyi te chehˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui chi naꞈ uˉ pa maˇ ngaˬ hui k'ai ve maˇ hpehꞈ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hk'e hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o shiˍ tcuh ve, liꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ tcuh ve, cawˬ la ve hpehꞈ la ve, cawˬ la peuˬ htaˇ hpehꞈ la peuˬ htaˇ, kehˬ bon lawˬ tuˬ ve awˬ ti hk'a dehꞈ te piˇ a ve mehˍ. Oˇ hk'e te leh, teˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ te leh awˬ hk'e te chehˇ ve chaw ngaˬ hui ve iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te g'a ve awˬ hk'aˇ hk'oˆ huˉ leh te g'a ve hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve le k'oˆ gaˇ ve ngaˬ oˇ hk'e hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ k'o hk'a biˇ cawˬ uiˍ la maˇ la chehˇ k'oˆ le, oˇ kaˬ lo chaw maˇ jaˇ k'oˆ ve, deuˇ shaˉ k'ai ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw lehˬ, chi g'awˇ a miˍ toꞈ ve hk'e maˇ heˆ awˬ. Chi g'awˇ maˇ cawˬ g'a, oˇ suhˆ hteh teˇ hteh nyiˇ hteh cawˬ leh oˇ ve hk'a dehꞈ a miˍ gu ceh gu ceh leh awˬ hk'e a miˍ te toꞈ la piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. A moˍ pehˆ te leh chi g'awˇ a miˍ toꞈ ve hk'e te leh, hawˬ teˇ g'aˇ leh teˇ hkui nehˇ mehˇ ve a miˍ g'euˆ maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve chi teˇ hpaˍ k'ai k'oˆ ve law le. K'ai k'oˆ ve mehˍ. Loꞈ la maˇ k'oˆ, laˬ-oꞈ maˇ k'oˆ le. Yeˍsuˆ tcuh ve kanˉ chi awˬ k'ai k'oˆ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'ai leh laˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, k'awꞈ la k'oˆ ve chi kaꞈ peu daꞈ ve. Nawˬ hui a shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ k'oˆ chi, bon yehˬ awˬ baˬ tawˆ e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ baˬ tawˆ e leh chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi hk'e teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha tcuh laˇ chehˇ ve k'oˆ chi, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ leh te cawˇ jaˇ ve kanˉ hk'a lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ ce cawˬ te chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ mawˬ chehˇ-aw, shiˍ chehˇ-aw, kaˇ chehˇ-aw le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma yuˬ tawˆ chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ-aw, shiˍ chehˇ-aw le, leuˉ leh leuˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ g'a te cawˇ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ beuˆ leh g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve cawˬ ve hk'e yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ taˆ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ te ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ca g'a ve chi miˬguiˬ hk'oˆ yehˇ tuˬ ve yoˬ. Yehˇ baˬ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ piˇ leh teˇ geh te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a biˇ taˆ, maˇ maˇ taˆ, teˇ pawˆ taˆ-oˬ leh maˇ taˆ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, peuˇ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ hk'e peuˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon tcuhˉ peuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, peuˇ g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ. Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yaꞈ sheˍ le. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bon yehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hu tawˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve. Hk'aˬ ve teˇ nehˬ ca nyi nyi le. Nawˇ hpaˇ chi cawˬ yaˇ maˇ chehˇ ve, saˍ laꞈ maˇ te chehˇ ve nehˬ maˇ cawˬ. Meuˇ pawꞈ hpawˇ nyi a laˇ, meuˇ peˇ hpawˇ nyi a laˇ, hk'aˬ hpawˇ ca nyi, hk'a peu-eˬ cawˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Chaw hk'aˬ lo hu tawˆ leh, ngaˬ hui shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te k'ai chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve, ca g'aw nyi k'o, awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ k'o, bon maˍ paˍ shinˉ nyi te k'o, hpu taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˇ piˇ-oˬ, taˇ maˇ taˍ-oˬ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ paˆ le. Chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'aˇ hteꞈ hu tawˆ tuˬ ve ngaˬ hui shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ hpu, awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ hiˉ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma taˍ leh, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ ma taˍ leh, awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te shehˍ hpaˇ hteˇ hpaˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ bon tcuhˉ peuˬ hpehꞈ ve, bon miˬguiˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve miˬguiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ te aˉ laˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ te aˉ laˇ ve bon yehˬ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ mehˍ. Maˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bon yehˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve mehˍ. Shaˍ shaˍ naꞈ ve laꞈ sheh hkui meuˇ laꞈ meuˇ a cu leh te aˉ laˇ ve, pa vehˉ bon yehˬ kaꞈ k'awꞈ hpaˆ baˬ leh k'awꞈ te ve. Chi ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ jaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ awˬ ti g'a daꞈ jaˇ ve lehˬ, Aˬ hkaˍ, Piˇ chawˇ, Aˉ vaˬ, Laˇ huˍ, Piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ ve bon shinˉ g'uiˬ yaꞈ e kuiˬ awˬ ti chi awˬ ti lonˉ chi nawˇ hpaˇ shaˍ shaˍ naꞈ vaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui shawˍ tehˆ nyi leh awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ lo cawˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ chi bon shinˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ pehˬ tawˆ piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ chaw hk'aˬ lo teh taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh awˬ hk'e ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˇ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˇ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh yonˍ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˇ lawˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ ve, haꞈ chehˇ ve, haꞈ tuˬ sheˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ geh hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ.